Frédéric François, l'une des voix les plus romantiques de la musique française, a passé plus de 5 décennies à toucher le cœur des fans avec des chansons comme « Je t'aime à l'italienne »,« Mon cœur te dit je t'aime » et « Laisse-moi vivre ma vie ». Né le 3 juin 1950 à l'Ercara Fridi, en Sicile, de son vrai nom Francesco Baracato, il est un symbole d'amour et de tendresse dans la musique, un homme qui, pour des millions de téléspectateurs, semble toujours vivre dans la lumière du bonheur. Mais un après-midi de mars 2025, dans une interview spéciale sur RTL Belgique, Frédéric François a finalement avoué la triste vérité sur son mariage avec Monique Vercauteren, la femme qui était avec lui depuis 55 ans. La vérité n'est pas seulement l'histoire d'une relation brisée, mais aussi la profonde douleur causée par des attentes non satisfaites, des blessures accumulées et un sentiment de perte qu'il a enduré en silence au cours des dernières années de sa vie. Cet aveu n'a pas été facile. Frédéric, qui a toujours entretenu l'image d'un mari et d'un père dévoué aux yeux du public, a choisi de vivre sa douleur en silence, ne partageant que des moments heureux à travers des chansons et des performances émouvantes. Mais à 74 ans, alors que les projecteurs s'éteignaient, il a ressenti le besoin d'affronter la vérité. Non seulement pour se libérer des fantômes de son passé, mais aussi pour aider ses fans à comprendre que même un homme qui chantait autrefois l'amour éternel avait des fissures dans son cœur. Son mariage avec Monique, commencé en 1970, fut l'inspiration de certaines de ses plus belles chansons. Mais assis devant le micro dans le studio de RTL, sa voix tremblait lorsqu'il a déclaré « J'aimais Monique de tout mon cœur, mais il y avait des choses que nous n'avons pas pu surmonter. J'ai essayé de la garder, mais au final, je dois admettre que notre amour n'est plus ce qu'il était. » La plus grande tristesse dans la vie de Frédéric François ne fut pas seulement la rupture de sa relation avec Monique, mais aussi la mort de son frère Giuseppe, décédé dans un accident de voiture en 1978, alors que Frédéric était au sommet de sa carrière. Giuseppe était plus que son frère. Il était son meilleur ami, celui qui l'a aidé à traverser les moments difficiles lorsque la famille a émigré de Sicile en Belgique en 1952. Ils ont grandi dans un quartier populaire et pauvre de Liège, où ses parents, Nino Baracato et Peppina, travaillaient jour et nuit dans les mines de charbon pour subvenir aux besoins de la famille. Giuseppe fut le premier à reconnaître le talent musical de Frédéric, en lui offrant une vieille guitare à l'âge de 12 ans et en l'encourageant à chanter lors des fêtes de famille. Lorsque Giuseppe décède à l'âge de 29 ans, Frédéric prépare l'album « Les Italo-Américains » et la nouvelle manque de le briser. Il se souvient de cette nuit-là, dans la petite maison liégeoise, où il était assis seul avec la guitare de son frère, essayant de chanter « Adagio », la chanson préférée de Giuseppe, mais ne pouvait que pleurer. « Il fait partie de moi », a-t-il dit un jour à Monique, la voix étranglée. Quand il est parti, j'ai eu l'impression d'avoir perdu tout mon monde. Sa tristesse s'est accrue lorsqu'il a réalisé que sa carrière, aussi brillante soit-elle, ne pouvait pas combler le vide laissé par Giuseppe. Il se reprochait de ne pas avoir passé plus de temps avec son frère dans ces dernières années, alors qu'il était occupé par de longues tournées de Paris à Montréal. Cette perte transparaît dans sa musique, notamment dans des chansons comme « Je voudrais dormir près de toi », où il chante le désir et la solitude qu'il n'admet jamais ouvertement ressentir pour Giuseppe. Pour Frédéric, la plus grande tristesse n'était pas seulement la perte de son frère bien-aimé, mais le sentiment d'impuissance de ne pas pouvoir changer le passé, de ne pas pouvoir le garder à ses côtés. Une blessure qu'il a portée avec lui toute sa vie, même s'il l'a laissé rarement paraître en public. La carrière de Frédéric François témoigne de son talent, de sa persévérance et de sa capacité à surmonter l'adversité, mais elle n'est pas sans défis et moments qui l'ont fait pleurer de joie et de douleur. Il débute sa carrière dans les années 1960, adolescent, en chantant dans des bars liégeois sous le nom de Francesco Baracato. Sa famille vivait dans la pauvreté à cette époque. Son père travaillait dans une mine de charbon et sa mère cousait pour gagner un revenu supplémentaire. Frédéric se produit régulièrement dans des festivals locaux
où il attire l'attention avec sa voix chaleureuse et son style de performance émotionnelle. En 1969, il signe chez Barclay Records et change son nom en Frédéric François, un nom qu'il choisit pour honorer ses racines italiennes et son esprit francophone. Sa première chanson, Petit Bonheur, parue en 1970, le fait connaître au public belge et français, ouvrant la voie à une carrière qui s'étendra sur plus d'un demi-siècle.